Tidur sering ngorok, Snorobreathe solusinya. Hidung tersumbat, Snorobreathe solusinya. Hidung mampet karena alergi, Snorobreathe solusinya. Kadang masih nggak habis pikir sama orang yang masih ragu menggunakan nasal strip dari Snorobreathe ini. Ini nafasku sebelum pakai Snorobreathe Plus. Dan ini nafasku setelah pakai Snorobreathe Plus. Alat ini benar-benar sangat membantu pernafasan kalian. Ada dua tipe cara orang bernafas. Bernafas menggunakan hidung, sama bernafas menggunakan mulut. Kalau aku mau jadi tipe orang yang bernafas menggunakan hidung. Biar nggak cuma jadi pajangan. Kalau kamu?